Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yes, what we know? Is all said? Let me start by, again, welcome you to Malawi, and we thank you most sincerely for the contributions that you have made towards the development of Malawi. The education sector, water, and even the church. We thank you very much, and may the Lord bless your mission. Thank you very much. We met yesterday at Moody, and we discussed various issues at length. So I don't have to labor to go into those issues again. I'll simply address the church in our vernacular. You have our pastor here, he's going to tell you what I'm saying. Remember, there are now Abu Sakuwa Chalichino, Umodi, now from Zambili. This digereza zimene zozo bati magabira na uzungu. Nditongoze kubera kwa mafumo yacu bashado rose nditongoze ndufureni za poti na iya bakale noka abane kampeni yangu yanzano aliyense wayino mugonzekere kumva mawu otumawina mugonzekere kumva mawu otumalipera Kukuba kuti na ndibasa nikila gari chikuvuta chikuwa sizikateke kuti uve kuti wapambana uve sokuti walipera ndi mmodzi amene atapambana. Ukapambana Mulungu akusogolera ku ntchito ya moyo, ukalepera Mulungu akupasa zina zochita. Chifukwa antena akupatikana na bibi kuvutika kutani na katika lepera ukalepera Mulungu akupasa zina zochita. Ukapambana Mulungu akusogolera. Now, finish line. I did ask you yesterday, why finish line? And you explained very, very clearly. And I said this is very profound. Because when everything is said and done under the sun, what then? Pazikola pansi, kadiwe Musa, kadiwe Wandale, kadiwe mwana wa mtu, mkazi wa mtu, mwana wa mpira, kila kichose, ukasowera mpira kumaliza. What then? Kila kichose. Ukakama president, vice president, duna MP, zigata, bakalaja, finish line. Finish line. Akili sila maulidi, timaulida ila usema kwa UTC. Ukameruni tunali defender uopisha kwa kunde. Ndiye anamantu waso yote kunde. Ndiye siku yetu weluzo. Maulidi alizaiwa kwa sababu azawo za kunde kapenda maulidi. Azawo za maulidi. Simba bisa kile sio ndima ina ngapo. Ndiye vice president kwa ziko Mike Osi ena manchoni mangaya kama bosi dono osiko azwama dichura kwa siku ile nitakaye kwa sababu Mungu azikauza na azikauza leo monga mtu mbili yanga what I have done. This is very, very important. Mukawerenga mmekwenda visilo Ephesians 5:15, Ephesians 5 verse 15.
akuti penyani bwino omwe muyendera, simonga opanda nzeru koma anzeru, pakuti ochita pachawi, pakuti masiku awa ndoyipa. Mupenye bwino omwe muyendera, simonga opanda nzeru. Opanda nzeru amati kunja kuno kulibe tani kulibe Mulungu. Dzina lina amati chitsiru chimati mtima mwake kunja kuno kulibe tani kulibe Mulungu. Ndiye ifeso andale pamene tikugwira ntchito zathu munatikubuza kuti ayi muonese nkhope ya Yesu. Mundale anthu andale tikati ndale ntchito yake siutambwana. Ndale ndikuyankha mafunso a anthu amene kukwayalira chifukwa pano umene timakhalamo wa MP, nduna, vice president si wako, ndi wa Mulungu, ndi wachi umakhala pamene pamene pachako m'malo mwa iyeyo. Mukawerenganso imeneyo ndi vesi ya ikapanda ilimo Exodus 23 verse 19, sentence yomaliza akuti musampike mwana wa mbuzi mkaka wa machi. Munawerenga? Mkaka ndi moyo, mwana wa mbuzi utakaye ndi moyo ama ndaleta kodi mkaka wa machi. Mkakawo ndi moyo, ndio usamuteke mwana wa mbuziyo umpikenso mu moyo umene Mulungu afuna kuti mwana akhale nawo. Kati kupana usampike mwana wa mbuzi mu mkaka wa machi. Mulungu sanyasa chifukwa mkakawo ndi moyo kwa ndani kodi mwana wa mbuzi. Mukawerenge Exodus 23 verse 19, sentence yomalizana musampike mwana wa mbuzi mukaka wanakodi. Kumalawi kunonso ife asogoleri tisapika Malawi waolewe. Malawi akakhala Malawi mzimu mdomo ali mkaka wa machi. Mulungu anamulenga kuti ande kukoma mayi muno, koma sikuti pano pokha koma kuyanga na zaka zambiri Amalawi amapikika mayi muno mkaka wa machi. Yesu tukulina kuona kuti tiye tipembeze Mulungu mzimu kujonani, tiye tiope Mulungu, tiye tione kuti kodi Amalawi akufunika chani. When everything is said and done, we will be there to finish life. And what we could say about you, utakati chuma kuchuka kitu chose, kuma just imagine Mulungu kukuza kuti sili kukuziwa roho ndiye kuna kuti moto kuima iya yowani iyosa rowa fa kutangoni ni moto. Ndiye tikamabira ntchito zathu nthawi zonse. Let us always think about the finish line. What will become of me, Michael Usi, Vice President, when everything is said and done? Ukona ile kutoka mtu ndikamala mkula hata hizo ndugu si mara mkula kuti ndikudala ndi mtu hai chifanye maziko kuti azikula pansi ukapanga chabwino upachika, ukapanga choipa upachika, ukakala phe ukondewa. Pandana Yesu anapachikwa polina chingamo ili ni mwana wa Mungu mpachike mbaba zijaza kama mabaso zipachike pamene pachasina pachikidwe ndio kala pe kana pachikidwe so mama okala pe alikuti okala pe mukapeza kumana okala pe mukapeza kuti ziko limakonda kwakufa
mukamumwalira lero ndikupana kwa zambiri boma muli akamba ndikutuka ndoka mbiri kuti Mungu pamai kuswa malira oti mwana wamweva iyi mozevere kusema tuyi ozivere kuti akufa amatangoli amakondedwa ukapeza bwino unenezona upachikidwa ukatezoipa upachikidwa ukafa ndiwe mfumu ukulambira zambiri ndiye inu musakale akufa musakale upachikidwa chifukwa kama kapenda kuchita zoipa mupachikidwe woni nazona pakuti kuzafa mwakuye. Finally, once again, I want to say thank you very much. This is your home. Malawians are good people, very good people, and we do our best to support your nation. May the Lord bless you, bless the church, and bless everybody. Thank you very much. Amuli kukusa hapa. Tangu ya kampeni je ukakarinda kupeleka ku charity isawurusiwe ubanga urusa subanga nawo masako akutije handout je abusa zikaza sisi obana kwera Tendibeni na nyimbo kamili Vice President akala kuturuka banji. Tento sekimirire wamena Vice President akuturuka nyimbo tena zoni. Down praise. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.